Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, al-malikul 'allam, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa qurrata a'yunina Muhammadan syafi'una yawmaz ziham wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi ma damatil layali wal ayyam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil. Faqala ta'ala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li wazran min ahli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin. Amma ba'du. Sa'adatul gurama masyaikhuna al-a'izza al-ulama al-ajilla, segenap para alim ulama, para kiai, guru-guru ngaji, para tuan guru, tokoh-tokoh masyarakat yang sangat ulun hormati dan ulun muliakan, wabil khusus yang ditazimkan Allah, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, segenap para habaib, para syaraib, kedua orang tua ulun sendiri, anak-anak yatim yang kada putus ulun pinta dan ulun harap akan doa-doa dari beliau. Wabil khusus pula yang sangat ulun harap daripada doa beliau yang ulun muliakan dan ulun hormati, Al-Ustaz Haji Samsuddin. Beliau ini guru ulun Pak di Pondok Pesantren Al-Falah. Waktu itu beliau mengajari ulun ilmu faraid. Makanya ulun kedua ini maju ke muka. Tinggi betapa su'ul adabnya ulun ketika ulun duduk di tempat semulia ini. Ada perguruan nang di hadapan kita. Laula murabbi ma'aradtu rabbi. Jikalau kadida perguruan, jangan harap kita bisa kenal lawan Tuhan kita. Hanya beruntung ulun duduk di sini, su'ul adab nang luar biasa. Apalagi nang ulun hormati dan ulun muliakan di sebelah ulun pula Ustadz Haji Harun. Beliau mengajar ulun di Pondok Pesantren Al-Falah. Waktu itu mengajar tafsir Ustadz lah, dengan tafsir Marah Labid. Waktu itu ulun takoni sidin, tatapai di sidin. Dan alhamdulillah kita doakan sidin berdua panjang umur, sehat badan beliau, senantiasa selalu mendapatkan curahan rahmat di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu nang kuriak-kuriak tuh, kira-kira pas lah amin nang kaitu Tuhan kada tuli pintarai. Itu anak siapa dia? Inggi cukup aminggi, cukup aminnya kedosa. Inggi yang ulun hormati dan ulun muliakan bil khusus Habib Bintarela Habib ulun soal adab yang di situ kan. Pak, mohon maaf. Al-Islamu asasun. Islam itu berisi asas. Wa asasul Islam hubbi ashabi Rasulillah wa ahli baiti. Dan dasarnya orang Islam itu
adalah cinta ke sahabatnya Rasulullah dan mencintai duriat-duriatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka untuk di mana ada tempat didatangi duriatnya Nabi, maka tempat itu jelas yakini di dalam hati dia di tempat itu dihadiri oleh pada Tuan Sidin, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beruntung Pak ujarnya pimpinan tadi berpisah lawan ulun, Habib ini setiap mulitan datang terus. Kan beruntungnya biar maka kada bakalan ada turun bala di suatu tempat kalau di tempat itu banyak orang yang sayang dengan ahli bait, termasuk pian di sini. Alhamdulillah. Yang ulun hormati dan ulun muliakan dan ulun harap doa ke pimpinan Pondok Pesantren Inayatul Marzuki yang alhamdulillah beliau tadi pun di sini, tapi ba'alih jisidin ngalih besander. Nah, doakan mudahan beliau sehat. Yang ulun hormati dan ulun muliakan pembakal tatah layak, alhamdulillah menyumbang lebih Pak. Jadi kadang harus tuh Pak man anfaqa dirhaman fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam faka'annama anfaqa jabalan min dahabin fi sabilillah. Barang siapa yang menyumbang 1 dirham aja, anggap wah ini sedikit duit baik, duit bu aja di acara maulid Nabi, faka'annama anfaqa jabalan min dahabin fi sabilillah, maka sama nakai menyumbang 1 gunung emas di jalan Allah. Han beruntung kira-kira buan pian menyumbang lah Pak. Ranai tidak kadi denang menyumbangnya nah. Santrinya ditarikilah pale kesan acara maulid. Kadang mohon maaf menyumbang dahakon bulik membawa nasi 3 Pak. Itu orang wadah ulun Banjar Baru. Insyaallah sini kadida leh. Kadida nang mengaku maksud ulun. Nggih, yang ulun hormati dan ulun muliakan ustaz yang di sebelah ulun. Sidin siapa guru? Bapak Fahmi selaku guru di sini. Kita doakan Tuhan juga Sidin panjang umur, sehat Sidin, dan rezeki Sidin halal banyak lagi barokah. Dan seluruh dewan guru yang kada bisa ulun sebutakan, ustaz-ustazah yang kada bisa ulun sebutkan nama pian satu per satu, tapi tanpa sedikit pun mengurangi rasa hormat ulun lawan pian sebadataan. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, syukur ulun pian kepada Allah bisa didudukkan di tempat semulia ini. Apalagi acara pada malam hari ini adalah acara Maulidur Rasul, yang mana Al-Habibil Imam Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi nampian baca tadi. Apa kata beliau? Masih kamar majma'il maulid, tidak ada acara yang lebih agung, tidak ada acara yang lebih mulia kecuali acara Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kata beliau, tidak ada acara yang lebih tinggi, tidak ada acara yang lebih mulia kecuali acara Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa jadi seperti itu? Lantaran apabila tidak acara Maulid, jangan harap ada acara-acara yang lain. Jadi ibaratnya acara Maulidnya adalah pohon, acara-acara yang lain itu Pak ibarat buahnya hajat. Tahu Isra wal Mi'raj, tahu tiap tahun Isra wal Mi'raj diperingati tiap tahun itu. Biar tahu kisahnya Nabi di Isra wal Mi'raj kan, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, naik langit ke-7, tembus Sidratil Muntaha, mustawa Rabbul A'dha, sehingga berjumpa dengan zatnya Allah. Nang jadi pertanyaan, nang di Isra wal Mi'raj kan siapa Pak? Siapa? Oh, Rane orang sini Vina. Siapa Pak? Muhammad. Nang di Isra Mi'raj kan siapa? Nabi Muhammad. Seandainya tidak ada Nabi Muhammad, jangan harap ada Isra wal Mi'raj. Makanya judul tadi awal memadahkan masih kama majma'il maulid, tidak ada yang acara lebih tinggi daripada acara maulid. Acara maulid ibarat pohonnya, acara-acara yang lain itu ibarat buahnya.
Mudah-mudahan hari ini kita memperingati menyelamati pohonnya, mudah-mudahan keberadaan kita dapat buahnya, amin ya rabbal alamin. Nabi Muhammad bapak ibu lagi halus di lengkau desa panjang-panjang pak, soalnya perguruan ada ningali pian bicara mah wujudan soal adab berceramah. Pertama berceramah bila di hadapan perguruan, yang kedua di hadapan kekawanan, pasti di hulu nyata bah dengan itu coba hari di pondok ada kayak itu kelakuan anak kayak itu tah. Yang ketiga di hadapan pintu wah gimana itu pian pas ulun hari ini pemerkosaan yang direncanakan karena apa, mohon maaf di hadapan perguruan beritaan aro bingung ulun di paena meriam dingin awak rasanya katanya nyamanan perguruan, apalagi nang beliau sebelah nang biasa mengajar tafsir tersalah membaca parah ya. Tapi jangan Ustaz tadi ada bapak maju aja, ada bapak maju aja gede itu ujiran gitu kan. Nabi Muhammad lagi halus masih bayi. Nah, nang menyusui Nabi Muhammad siapa bentar? Siapa? Siapa? Arba'atuhu Halimatu Nah, ada bimbai. Nyari nih bimbai. Biar abah pian tahu ada hasilnya di pondok pesantren. Arba'atuhu Halimatu Mantap, hafal nabian abahnya awam. Makanya dulu ini hasil anak disekolahkan di pondok pesantren. Biar tahu. Nah, mohon maaf, ini biar tahu beritaan. Nih, Nabi berisi anak sesudah Nabi meninggal berapa anak sih deh? Fasab'atun auladuhu famin sanatatun minan qasim wa'ab hiwa wa taibun bidaini dayula. Oh, bapaknya Fasab'at auladuhu ranai. Berarti pian untung pian menyekolahkan anak pak ada hasilnya biar cinta kepada Rasulullah, biar pinandut buat Nabi. Soalnya mohon maaf tiap tahun yang kita dengar uswatun hasanah suri tauladan yang baik, kita tahu Nabi masa sekedar nama pak kan mengatakan lampian Nabi Muhammad, Nabi kita namanya siapa pak? Siapa pak? Oh, kenapa bilang aneh? Nabi kita siapa namanya pak? Nabi Muhammad. Nih mohon maaf belum mengatakan lampian bini Nabi berapa pak? Pak pembakar bini Nabi berapa pembakar? Pembakar ranai juga. Pembakar pak berapa pak? No 9. Siapa aja pak? Nah kanakan Aisyatun wa Hafsatun Sofiyatun Maimunatun Hindun wa Zaid Juwai. Stop. Apa anak dia? Abahnya ranai detaho. Inilah untungnya anak disekolahkan di pondok pesantren. Anak pian pinandu lawan Nabi. Orang itu bisa niru kalau tahu nang ditiru. Jadi pertanyaannya kenapa kira-kira harus hafal lawan bini-bini Nabi? Karena sambungannya lil mu'minina ummahat. Bini Nabi itu adalah umminya orang Islam sebenarnya. Biar pian tahu. Oh, lagu Roma Irama hafal. Amun nyakidatul awam ranai kan ada hasilnya kada? Ada hasilnya kan bu? Nah di atas ada hasilnya kada? Ini menyuruh ampihan miknya nih nah. Ada hasilnya kada? Ada. Anak
pian akhirnya apa? Oh Nabi itu berisi anak, oh Nabi itu berisi bini. Oh biar tahu kayak apa bini Nabi, kayak apa Nabi lawan bini Sidin, kayak apa bini Sidin lawan Rasulullah. Akhirnya apa? Orang itu bisa ditiru kalau tahu. Kalau kita bisa meniru, kamu yang ditiru. Terkadang kita tahu nama Nabi saja, Nabi Muhammad bin Sidin kita tahu, anak Sidin kita tahu. Kayak apa kita harus bisa meniru, Pak? Kalau kita cuma sekedar kenal nama aja. Contoh aja, ulun hari ini dihadapakan wadah. Ini contoh nih. Soalnya biar bukan dicontohkan, biar tapi pemahaman binanya. Nah, nih contoh wadah. Bulik berkisah lawan bini ulun. Jeung ulun emanya wadah ditatah layak tadi nyaman bener. Nyaman. Padahal belum dibuka lagi dulu ya nah. Ini belum dibuka. Belum pernah ditawari tapi panitia kada membuka wadah ya. Terlalu banget panitia nih. Sekarang ditutup nih berarti kada boleh memakan. Nanti kada akan begaya aja. Nah nih, ini mohon maaf Pak, ulun bulik. Jar ulun umanya olahkan wadah nang kaya ditatah layak. Ujar bini ulun pada kayak apa wadahnya banyak. Pokoknya bulat. Kira-kira bini ulun kawal mau olahkan. Harapan kawa karena bini ulun kada umpat di acara mau lihat malu gini. Sama nak kayak pinandu lawan Nabi tahu aja. Tapi kayak apa hendak kita meniru mun bini Sidin ben kada tahu. Mun anak Sidin kayak kada tahu. Kayak apa Nabi dengan anak Sidin? Kayak apa Nabi waktu berperang? Kenapa waktu Nabi berduka? Kenapa jadi kayak ini? Harusnya kita tahu tiap tahun maulidan. Cuma kenal sekadar nama, tapi kada bisa meniru bagaimana pribadi agung Rasulullah. Masih aja banyak bebinian yang keluar rumah membuka aurat. Dosa anak mikirin. Ayo cinta aja lawan Rasulullah. Cinta tuh perlu pembuktian. Kalau cinta sekedar omongan ibarat cinta bertepuk sebelah tahu. Lihat harap tadi tidak tuh awam hafal lagi itu tahu juga hebat lagi anaknya nih plus sudah. Ini mohon maaf Bu Pak, lagi halusnya Rasulullah, lagi halusnya baginda Nabi. Ketika Halimatus Sa'diyah membawa, asalnya Halimatus Sa'diyah tuh kada kepingin Pak melihat nih mengambil persusuan Nabi Muhammad. Soalnya apa? Nabi Muhammad seorang anak yatim. Habis itu pulang berisi mama janda, yaitu Sayyidatuna Aminah. Asalnya kada hafal, tapi bininya Sayyidatuna Halimatus Sa'diyah, lakinya Sayyidatuna Halimatus Sa'diyah bepada. Sudah ambil aja, kada apa-apa. Aku melihat wajah kekanakan Nina bercahaya. Nuron yatala'la'uth sana. Bercahaya wajahnya bawah aja. Oh itulah Kak, jaga bahasa kita. Tapi bahasa Arab Pak. Luarnya biar dijelaskan bahasa Arab, tidak ada pemahaman juga, biar kada paham, belum ada hafal. Ini sama kita ya kalau lah. Jadi maka adatnya orang Bahari, adatnya orang waktu persusuan itu, bilanya mengambil anak persusuan itu adatnya dibawa masuk ke dalam Ka'bah. Dan Ka'bah itu kan suci. Tapi zaman dahulu, zaman jahiliyah Pak, Ka'bah tuh kada seperti haibah wahini. Wahini nampian pernah tulak umrah, tulak haji, Ustaz Haji Harun yang pernah berhaji, melihat Ka'bah berbungkus kain kiswah yang hitam, bertuliskan tulisan Arab berwarna emas, haibah luar biasa Ka'bah. Untuk saat ini, kalau bahari Ka'bah kada demitu Pak. Ka'bah bahari berjejer patung isinya nang kayak toko boneka. Bahari nampian pernah baca sirah nabawiyah, jujur kada nak dalam kitab Khulasah Nurul Yaqin, kita kada tahu juga. Kayak itu kalau patung aja banyak. Dan di dalam Ka'bah ada patung yang sangat terkenal Pak, namanya Hubal. Namanya Hubal. Makanya menamai anak jangan diberi nama anak kudu Hubal. Itu nama patung yang paling gana. Dan setiap orang kafir Bahari bila berisi hajat bukanya kepada Hubal, dan di bawah Hubal itu bersusun patung-patung yang halus sebanyak 360 patung.
Nabi dibawa masuk lawan Halimatus Sa'diyah. Ketika dibawa masuk tadi, bayi Nabi masih halus, belum jadi Nabi lagi, masih bayi. Ketika dibawa masuk, fanakasahu balu raksahu ta'ziman li Rasulillah. Menunduk Hubal itu, nah, menunduk. Batu bisa menunduk, batu bisa menunduk. Batu nanggana namanya Hubal. Fanakasahu balu raksahu, menunduk Hubal. Ayo bayangkan batu payah menunduk. Ini wadah kita mahlul yang berhadapan berdiri mengalang-alangi Hubal. Sudah dibayangkan Nabi salam alaika ranai berokohan di luar bila maulidan. Wah itu payah datangi haja gawil bal berdiri bal. Hubal itu, Hubalnya bisa hormat. Bayangkan kenapa sampai Hubal tadi menunduk padahal itu batu. Ta'ziman li Rasulillah, karena jar Hubal, aku memuliakan ni Muhammad lagi halus. Menunduk batu, kada berisi perasaan bisa menunduk Hubal. Lalu nang patung 360 tadi bang, wa kharratil asnamu min amakiniha. Nang 360 tadi payah rabahan hancur beretaan. Takajub Halimatus Sa'diyah, kenapa bayi ini bisa kayak itu? Ketika takajud dibawa keluar, ketika dibawa keluar diparakakan lawan Hajar Aswad. Nih bayi Nabi ini diparakakan ke Hajar Aswad. Bukannya Nabi yang mencium Hajar Aswad, wa kharajal hajaru fi makani hatta tasaqqa bi wajhi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadang Nabi mencium disurahkan Halimah, kadangnya Nabi yang ditunjulakan ke batu, tapi batu Hajar Aswad yang belucat menempel ke bibir Rasulullah. Bayangkan, kenapa bisa kayak itu? Lantaran Hajar Aswad tahu aku tidak bakalan mulia munkadida Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Imam Busiri bilang, wa kulluhum min Rasulillahi multamisun ghurfan minal bahri aw rashfam minat ranai. Ini mohon secara maulid penghormatan ke dida. Disuruh menyumbang kali banget. Lu takon lawan pian tahu pian sawat Hubal aja menunduk. Kira-kira bila kaina tahun kaina maulidan ujarnya guru entah apa lah. Nah kita sumbangan geseng acara maulid. Kira-kira mau di kantong 50.000 lawan 2.000 nama pian cabut bang. Ayo bila kada bisa hormat berarti sama lawan lah, namanya dicabut. Nama bapaknya mungkin tuh tahu dia aja. Abahnya namanya dicabut pak. Hah? Berapa Pak Haji? Berapa? 50. Pala 50. Pembakal. Berapa pembakal? Dicabut. Semuaan pala. Semuaan we 50.000 pala. Nah, langsung 48.000. Sampai 2.000 Ulun kisahkan di awal tadi kenapa batu aja sampai hormat. Kenapa kita nambah isi perasaan. Mungkin dari Rasulullah jangan harap ada dunia. Mungkin dari Rasulullah jangan harap ada alam semesta. Wa kulluhum min Rasulillahi multamisun. Sabarana ini menumpang lawan baginda Nabi. Lalu ada pertanyaan, mau ditumpangi Rasulullah habis berwai. Ghurfam minal bahri aw rashfam minad diyami. Rasulullah itu bagaikan laut yang lebar. Kita hanya secibuk saja baik tidak apa-apanya. Warastam minad diyami, bagaikan air hujan yang turun, kita tuh cuma sekedar satu tetes saja daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba bayangkan kayak hendak ada hormat sesuai kalau Al-Habibil Imam Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi bilang masih kama majma'il maulid. Tidak ada acara yang lebih agung kecuali acara mau. Sampai-sampai Al-Imam Hasanul Basri, Imam Hasanul Basri ini kada sumpah berjumpa dengan wajah mulianya Rasulullah, tapi pernah mengaji lawan Sayyidina Ali. Berarti Imam Hasanul Basri tergolong tabi'in. Apa kata beliau? Lau kana li mithlu jabali Uhudin dahaban fa'afaqtuhu li qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jikalau aku diberi nikmat Allah berisi satu gunung Uhud yang terbuat dari emas, sebenarnya aku sumbangkan dengan
acara maulid. Kenapa Imam Hasanul Basri sampai kayak itu? Karena Imam Hasanul Basri tahu Pak di haraga Rasulullah. Kita maka ya tadi jir ulun disuruh beracaraan sumbangan ngalih benar. Padahal muka di Nabi jangan harap ada kita. Batu ulun kisahkan di awal tadi sampai hormat nangka itu. Hajar sampai beluncak Pak. Mun kita kan kita bilanya umroh naik haji bukan biar mencium Hajar Aswad. Kan berebut. Nah, itu gini belum tentu tercium ya kalau pala. Bisa-bisa tercium pusat Arab. Bujur kada. Tapi ini batu bayi, Nabi bayi. Diparakakan bukan Nabi mencium batu, tapi batu Hajar Aswad yang beluncat menempel ke pipi Rasulullah. Apa ujar batu Hajar Aswad? Aku kada bakalan bisa nang kaya ini mulia mun kadida Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kan pelajaran bagi kita. Maulid tiap tahun, di mana-mana maulid. Sampai-sampai ada bertanya dengan Sayyid Al-Maliki. Apa kata orang bertanya lawan Sidi? Ya Sayyid Maliki, apakah maulidan itu hari raya? Apakah maulidan itu hari raya? Kata Sayyid Maliki, kalau hari raya itu dua aja, Idul Fitri lawan Idul Adha. Tapi yang namanya maulidan di atasnya hari raya. No. Sampai ke itunya Sayyid Maliki, Pak. Imam At-Tibai, Imam Abdurrahman At-Tibai, apa kata beliau? Seandainya maulid itu kada setahun sekali, tapi bahkan sebulan sekali, bahkan mengatakan seminggu sekali, atau hari-hari maulidan, faqad kana wajib, maka hukumnya adalah wajib. Kenapa Imam Dibai, Imam Busiri, Imam Hasanul Basri sampai nakaitunya berucap lantaran tahu di haraga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awal tadi ulun bilang orang itu bisa menghargai kalau tahu di haraganya. Bu, nih ulun ketakon lawan dia. Anak umur 2 tahun di hadapan inya wadai untuk sebiji lawan amas segenggam. Kira-kira anak umur 2 tahun memilih nang mana Pak? Nah, nang mana? Anak umur 2 tahun dihadapakan nih coba pikirakan nih lah. Bina jam ini jam setengah ngantuk udah nih. Anak umur 2 tahun dihadapakan untuk sebiji. Anak umur 2 tahun dihadapakan untuk sebiji lawan amas segenggam. Dia pilih nang mana? Jelas karena 2 tahun kada mengerti haraga, amas tahunya untuknya mamanya ulun takone. Maji kir di hadapan pian amas segenggam lawan untuk sebiji, pilih nang mana kir? Pilih mana? Pilih amas. Karena apa? Tubuhan acil-acil tahu di haraga amas. Bayangkan dengan Rasulullah yang lebih daripada intan berlian, yang lebih daripada emas permata. Masa kita kada bisa menghargai baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bila kekanakan umur 2 tahun wajar Pak memilih untuk lantaran akalnya belum sempurna. Wajar kalau ibu-ibunya memilih amas karena tahu di haraga amas. Nah, menjadi pertanyaan, sudah tuha, akalnya ini sempurna, tahu di haraga Rasulullah, tapi masih menyumbang 2.000 tadi. Kira-kira akalnya sempurna kada? Sempurna kada? Masih aja naka itu sadang diantar ke sambang limau. Karena kan umur 2 tahun wajar, karena kada tahu di haraga amas, untuknya nyaman. Umur sudah data minta jadi panitia sumbangan maulidan di masjid, sumbangan maulidan di langgar.
mun orang akalnya sempurna kada perlu minta sumbangan, ulun langsung bajunya, ulun tendanya. Pembakal mendengar bah ini langsung pembakal lah, baju tenda habis di pembakal habis ini. Itu lah Pak. Bayangkan kalau kita kada mengerti dengan harganya Rasulullah. Kenapa ulun kisah di awal itu, walaupun hal biasa selama ini kita anggap remeh Pak. Maulidan tiap tahun, makanya mohon maaf, ba'da maulidan tidak ada perubahan sama sekali di dalam diri. Apa? Kita belum bisa menghargai harganya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu aja gitu ulun sampaikan, soalnya membela lawas pacang kecil pakul nih Pak. Peguruan ada, bilanya ada yang bisa pian ambil dari kata-kata yang ulun sampaikan tadi. Ya ini berataan itu berasal dari Allah dan Rasul. Sebelum ulun tutup, Nabi pernah bilang, khudil hikmata min ayyi wi'ain kharajat. Khud kata Rasulullah, fi'il amar. Khud, ambillah al hikmata, akan hikmah nasihat, min ayyi wi'ain kharajat, walau itu keluar dari wadah mana saja. Apalagi nak keluar dari keperluan kita nak dengarkan. Walaupun itu keluar, mohon maaf, apalagi nak keluar daripada perkataan perguruan kita. Ibarat berturun sedikit, apalagi itu keluar dari perkataan adik kelas kita. Kalau itu kebaikan, kita orang Islam wajib menerima nasihat. Khudil hikmata min ayyi wi'ain kharajat. Ambillah kalau itu selama nasihat, apalagi yang keluar dari kalam guru-guru kita, apalagi yang keluar qala Allah Ta'ala, apalagi yang keluar qala Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maka kita disuruh mengambil baik. Pian tahu burit ayam Pak, burit ayam bini dah mengeluarkan intalo. Pujar kada? Jangan dinilai burit ayamnya, dengarkan dulu. Burit ayam mengeluarkan intalo. Ketika pian memakan intalunya, kira-kira ingatlah lawan buritnya. Ingat kada? Pak, burit ayam mengeluarkan intalu, ketika pian memakan intalunya, ingatlah lawan buritnya. Apa sudah jadi masa habang? Wah, dari burit ini. Kayak itulah. Kada kalau artinya apa? Ketika pian memakan nasihat, mengambil nasihat, jangan dilihat siapa yang memberi nasihat. Nih, kadang-kadang dia kekanakan santri anak pian bulik ke rumah, bulik pakai ke rumah, melihat abahnya waya juhur kada berjuhur, waya asar kada berasar, waya maghrib kada bermaghrib. Di dalam kitab Safin aja bilang apa, al istitabah, disuruh bertobat kalau tahu. Bujur kada Pak? Nampian tahu di pondok pesantren nih. Maka santri dipadahi oleh ustaz-ustaznya, Nabi bapada bila umur 7 tahun naklah, bila kada akan sembahyang suruh sembahyang. Jadi Nabi kan kayak itu 7 tahun kada sakon sembahyang, naik umur 10 tahun masih kada mau sembahyang, maka boleh dipukul, tapi memukulnya bagian pusat ke bawah dengan ranting yang kecil, jangan kayu gelem 5-10 Pak patahkan anak. Nih disuruh kan kayak itu, disuruh kayak itu kalau Pak. Lalu jer anak jer guru ulun bahai, ulun mengaji di pondok di dalam kitab Safinatun Najah, umur 7 tahun bila kadapun sembahyang disuruh sembahyang bahai. Bila ni 10 tahun masih kadapun sembahyang bahai, boleh dipukul bahai. Mun ulun memukul pian ketulahan bahai. Lalu nang abah tadi menjawab, dalam kitab nakai 7 lawan 10 tahun, abah 40. Tadi dalam kitab 40 tahun. Nah, jir guru ulun bahai, bila 40 tahun bahai, kada dapat sembahyang, maka boleh disembelih bahai. Dengarkan dulu. Ulun ceramah nakai ini Pak, langsung ada orang datang, Pak Ustadz, negara kita negara hukum, ada asal sembelih orang.
pian nu kayak itu dihukum makan memati orang. Kayaknya dulu udah ngarakan belum habis dulu Bade. Karena bukan ada yang model kayak itu. Kenapa di dalam kitab Saminah mengatakan bila umur 40 tahun kada hakun sembahyang, apa kata Allah? Aku kada ridho inya menjajak bumiku. Aku kada ridho inya benaung di bawah langitku. Aku kada ridho inya memakan hasil bumiku. Aku kada ridho inya menghirup udaraku. Bila Allah Ta'ala kada ridho sebenarnya di mana biar hidup kada disembelih. Tanah ya dah. Ayo Pak. 40 tahun dia cuma, tapi jangan naklah. Aku ada menyembelih. Karena boleh umur 40 tahun apa harus sembahyang lalu aja dirabahkan bismillah ya Allahu Akbar. Jangan maksudnya nakak biar abah pian sadar. Biar mama pian sadar umur 40 tahun kada hakun sembahyang. Maka Allah kada ridho benaung di bawah langitnya. Allah kada ridho berjajak di buminya. Allah kada ridho inya memakan hasil buminya Allah. Allah kada ridho inya menghirup udaranya Allah. Pun Allah berikan kada ridho, hendak hidup di mana kita Pak? Ini penting pelajaran. Gitu aja dulu lah. Jadilah selalu lawas. Nyolong bulik jauh juga. Sanulin Pak. Google Map-nya tadi tersulisih terela jadi tak tahu sesat ya deh terus sampai alhamdulillah ya ulun minta doa lawan pihak beretaan berkhusus pemburuan ulun beretaan doakan ulun kadang pintar gaya bepandir kenapa iyanya tapi belum tentu bisa kalahkan jadi ulun minta Ustaz Samsudin doakan ulun Ustaz Haji Harun doakan ulun mudahan kau mengamalkan dan seluruh pihak beretaan anaklah doakan ulun mudah kau mengamalkan. Kenapa sedikitannya? Doakan ulun mudah kau mengamalkan. Lebih 40 kabul. Alhamdulillah. Doakan pula ulun biar mudah jadi santri dan saleh. Yang taat kepada Allah dan Rasulnya, taat kepada kedua orang tuanya, dan selalu menjadi penyejuk mata bagi kedua orang tuanya. Mudahan alim beretaan tapi bujur-bujur bang belajar amun nawaitu ingat billahi ta'ala bahaya lah kalian yakin himas semangat yang luar biasa dan pian bapak ibu yang ada di sini ulun tampun tahalal mintar itu bila ada salah khilaf ulun yang kurang berkenan di hati pian beretaan itu dari diri pribadi ulun bila ada yang bisa diamal dijadikan yang tibar dan pelajaran khusus kepada Habib minta rela fitlah ulun bila ada yang bisa diamal bisa dijadikan yang tibar dalam kehidupan pian yakini berataan berasal dari Allah dan Rasul wal afu minkum hadanallahu wa iyyakum ajma'in subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik bismillah masyaallah la haula wa la quwwata illa billah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh